Na omwancho omorigererie ase eng'ana y'ogoichania nigo yamotebia mokorwa chinsemo chia bitare, yaboka nomoichano, magega y'okonyora omosae bw'enka eyio bw'emiaka ya egato gaesungetie gokwana na mama omwabo, nigo ateba buna nigo babeire bakong'usanana na gotwara riomana na omorugi egento ntachinde kiairire ere kwerusia obogima obwo. Nigo oroboti oru rwareganigwa amo nomoriki oito Dipon Asanya. Ase enka y'omogaka Nyabaro nigo twomerana nekerero ki'amayianda. Maega y'omwana obo Vidma Nyabaro gotoka gasugunaine eero mwaye. Eriane Gladys Osibori Nyabaro, naraire naigwa ebikuro, nataboka nasoka nkanyora mokamura one okorera nkomoboria inki passport ong'e ong'entire. Nkorokwa Daniel Machera gose Simon, igo nde youth representative ya Bomurenda ward, eyarenge saa tano ya botuko, oyo nyagosira Pasuti iga are neighbour yane iga iga ang'e, igo toigwa chikumi twacha mpaka ororo, ekero twaika ororo twanyora ekeene, iga aisungeti. Chingaki eki kiairerete egekora buna eke gegokoreka getaramanyekana. Omwana bare na mokaye sana, bono amang'ana ayio ntwachete tokanyagamba akaera. Buna erio omomura andangereti, antebetie mama, inche omanyete tindi kobisa, antebetie mama, mora oyo amboretie iga, emaana ya omokungu na omosacha nereri? Ngatureka amaiso onsi, rende nkamanya ime yane nkiarengereretie. Erio bono ateba rende ngatebia omosubati nkamotebia yaya kora ki? Rende egento ekio ogokora nekebe. Amang'ana ande aratokire gose difference chinde chigotoka, nkoragamba tore nere, nabaonya, erinde bagenderera buya. Latest bono eri bono ayachete gotokea ndoche. Nyagosira Vidma Nyabaro nigo are omosae bw'emiaka ya egatwa. Goika arenge omonto omuya, omomura ore hardworking, naende boigo nomomura obwate amasikani ase ekenyoro. Ekenyoro bono iga iga kemwarete ase ase oboamate bw'omwana oyo abwate, gocha ase abanto iga ekenyoro, atari korama onde, atari gokorera onde kende. Omoichano maega yere kororekana koba nomogoko omonene abwe rituko ria igoro. Rituko ria igoro buna aruete egasi ya bosio agokora osimo, nigo achete ore nomogoko. Korwa abwo osimo natemire koboria chibosi chiaye batebire ng'a ase rituko ria igoro nario arenge nomogoko sana. Ekero naboretie omong'ina oye, agontebia ng'a omomura oyio achagete komoboria ng'a nomanyete amagoso ago? Oyio akamoboria magoso ki? Bono ekero amoboria magoso ki, agateba tonyamanyeti, ng'a agataka komobwata ebigoti. Ekero ataka komobwata ebigoti lakini tamokorereti kende. Bono bono naende bono chitoro chikabaira, bono ng'a nario abo atabogete akanyora oyio omogaka oye tari borere, ogochia gocha ero akanyora yesungeti. Abanto bono nigo basemigwe. Abamura baito mwanyomire, ekero mokorora obokong'u bore ase abasubati mwarentire, mwatang'ana gotebia abaibori, batware enchera bakomanyereria, bamanya ng'a nki omwana one agosira, ototigere enkwana ere endonge. Buna namanga are emechie, abanto nabo bagoetana iga, okorora ng'a ndatebe ng'a saitani orete ebirengererio egesaku eke ekiagera enchera eye konya tokogamba ndoche ng'a are gocha konyereta, nabo twaya kogamba kero kende naende rende aepukane. Riborio neri korwa ase abanyakenyoro, Ninki eke kiairerete omomura oyo iga koumerana namakweri? Chingaki barenge enyomba eyemo nomong'ina oye. Ripoti rigatasani kiao korwa iga ase location ya Bokeire Bitare gotoka ime ye ward ya Bomorende bunge ya Bonchari erieta riane nkorokwa Dipon Asanya.